semua kita punya follower Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Kembali lagi kita dalam segmen Info Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Jadi hari ini sebenarnya kita akan bersama dengan seorang guru inovatif dari Beluran, iaitu Cikgu Loranika Frenila, iaitu pencipta aplikasi Pantas Baca Jawi atau macam mana kita sebut tu Cikgu? Pasca? Pasca J. Ya, Pasca J, iaitu sebuah inovasi yang membantu murid menguasai Jawi dengan lebih cepat dan mudah. Tapi sebelum kita berbicara lebih lanjut dan mendengar perkongsian daripada Cikgu Loranika ni, mungkin Cikgu Loranika boleh perkenalkan diri dahulu kepada kita punya penonton yang sedang menonton hari ini. Okey, selamat petang semua. Nama saya Cikgu Loren, terpayahlah nama penuh kan, terlalu panjang. Okey, nama saya Cikgu Loren. Saya ni berkhidmat di SK Bawang Ke-9 Beluran, sekolah pedalaman lah. Jadi sekolah saya ni ada pelajar dari prasekolah sampai tingkatan 3 di kawasan Paitan. Kawasan Paitan. Sampai tingkatan 3 saja pula. Jadi yang 4 sama 5 di mana, Cikgu? Tingkatan 4 dan 5 mereka biasanya sambung di ada sini SMK Simpangan ataupun mereka ke Pitas. Oh, Pelajar-pelajar kami. Okey, faham. So, kita mulakan dengan soalan yang pertama dulu lah, Cikgu kan? Jadi Boleh. soalan pertama dia, apa yang sebenarnya yang mencetuskan idea bila Cikgu mula untuk mencipta aplikasi Pantas Baca Jawi ini? Okey, ceritanya begini. Saya ni guru bahasa Melayu. Jadi seperti yang selalu saya ceritakan, bermula tahun 2020, asas tulisan Jawi sudah diperkenalkan dalam mata pelajaran bahasa Melayu. Jadi pada tahun lepas lah, tahun 2024, saya mengajar tulisan Jawi lah dalam subjek bahasa Melayu tahun 5 lah masa tu. Apabila saya memperkenalkan tulisan ini kali pertama kepada murid-murid tahun 5, mereka memanglah saya mengajar tu seperti biasalah, menulis satu-satu huruf dan menyambung huruf. Meskipun saya sudah mengajar tu beberapa kali, tapi murid-murid masih lagi tidak mengetahui lah. Sebab mereka rasa murid-murid yang bukan Islam. Sebab seperti yang semua tahu, kalau murid bukan Islam ini, mereka tidak pernah, ataupun kita sendirilah, tidak pernah lagi mempelajari tulisan ini sejak dari lahir. Jadi kalau sudah berada di tahun 5 tu, usia 11 tahun, dan tiba-tiba mereka melihat tulisan itu, semestinya lah mereka tidak faham dan tidak tahu akan tulisan tersebut. Jadi apabila saya melihat murid itu, biarpun saya sudah ajar beberapa kali, ataupun saya membayangkan kalaupun tahun 4, tahun 5, 6 mereka mempelajari tulisan itu, tetap juga mereka tidak menguasai asasnya. Asas kalau dalam bahasa Melayu ni yang paling asas adalah kemahiran membaca. Jadi dari situ saya berfikir, bagus saya buat satu kajian lah. Sebenarnya saya membuat kajian pada tahun ini, saya sambung belajarkan di peringkat PhD. Sekalilah saya buat dengan aplikasi ini. Dan itu bukan saja untuk membantu murid, tetapi untuk diri saya sendiri juga. Sudah lebih dari 10 tahun saya belajar tulisan Jawa, itu hampir lupa sudah. Jadi aplikasi ini untuk murid dan untuk saya juga lah sebagai cikgu. Begitulah ceritanya. Ya. Jadi begitulah tercetus idea dia. Jadi sebenarnya Jawi ini dia untuk menjadi cabaran pada cikgu juga lah kan. Seperti apa cikgu cakap tadi, 10 tahun sudah cikgu apa tu? Meninggal Jawi. Betul. So bermula kembali pada tahun bila? Baru saja tahun lalu, 2024. Dulu tu bukan lebih 10 tahun lah, rasanya dari 2008. Lebih dari 10 tahun. Lebih daripada 10 tahun. Jadi baru mula tahun lalu. Wow. Terus nanti kita berbicara lebih lanjut sekarang. Jadi kalau menurut cikgu lah kan, ramai antaranya yang tidak biasa dengan tulisan Jawi, macam yang cikgu cakap tadi, murid cikgu sukar. Jadi apakah pembaharuan ataupun ciri unik yang cikgu masukkan berbanding kaedah pembelajaran Jawi yang sedia ada sekarang? Okey. Untuk sebenarnya aplikasi ini datang bersama dengan teknik pembelajaran lah. Kalau setakat aplikasi itu sahaja, dia belum lengkap lagi. Kita kena mengajar ataupun belajar menggunakan teknik yang spesifik lah. Jadi untuk aplikasi Pantas Baca Jawi ini, saya perkenalkan
diberi nama transliterasi Rumi Jawi. Maksudnya bila kita membaca Jawi itu kita merumikannya. Jadi itu adalah satu yang menyebabkan murid-murid merasa tulisan Jawi ini bukanlah sesuatu yang asing untuk dipelajari. Itu adalah salah satu daripada perbezaan dengan cara ataupun apa yang sudah ada sedia adalah kita gunakan gitu. Itu salah satunya lah. Jadi bila ada pembaharuan dari aplikasi yang Cikgu cipta tu, dan macam manakah reaksi murid-murid bila dorang mula menggunakan aplikasi yang Cikgu cipta tersebut? Okey, reaksi murid-murid, saya sudah membuat kajian sebanyak 3 orang murid lah setakat ini. Jadi apabila mereka menggunakan teknik belajar itu dibantu dengan aplikasi itu, mereka merasakan bahawa tulisan Jawi ini sama saja dengan tulisan Rumi sebab nama itu ditransliterasi kepada Rumi dan mereka tidak merasa asing lah untuk mempelajari tulisan Jawi ini. Mereka rasa mempelajari tulisan Jawi ini adalah seperti bermain kod tulisan. Sebab contohnya kalau perkataan saya dalam tulisan Jawi, mereka cuba untuk memecahkan kod saya itu kalau dijadikan Rumi macam mana. Jadi mereka murid-murid akan rasa menyeronokkan lah untuk belajar Jawi ini melalui teknik transliterasi Rumi Jawi ini. Sebagai tambahan, di dalam aplikasi Pantas Baca Jawi itu disediakan rupa huruf Jawi itu awal, tengah dan akhir. Sebab Jawi ini rupa huruf itu bukan macam Rumi. Kalau Rumi kan kalau memang sejalan rupa dede cuma ada huruf besar, huruf kecil. Kalau Jawi satu huruf itu biasanya ada 3. Kebanyakannya ada 3 rupa. Jadi murid akan mengingat itu sebagai satu kod dan itulah yang menyebabkan mereka rasa seronok. Sebab satu tulisan Jawi itu mereka boleh meneka apakah dia dalam Rumi. Jadi itu membuatkan mereka rasa seronok, sangat dapat dia macam satu teka-teki lah begitu bagi murid-murid. Jadi itulah respon murid. Mungkin untuk saya pun ngam itu. Ya. Yang langsung tidak pernah belajar bahasa Jawi. Ya, ngam itu untuk kita. Jadi setelah mendengar reaksi yang dikongsikan oleh Cikgu tadi kan, sepanjang Cikgu mengajar lah bahasa Jawi ini, saya rasa baru tahun lalu lah kan yang mula mengajar balik bahasa Jawi ini. Apakah adakah momen yang paling menyentuh hati Cikgu? Okey, sepanjang dari tahun lalu sampai tahun ini, yang paling macam saya rasa saya perlu highlight ataupun menyentuh hatilah apabila murid tidak lain dan tidak bukan, apabila murid-murid yang saya ajar yang selama itu memang tidak pernah dapat membaca tulisan Jawi, tiba-tiba bila nampak tulisan sama ada saya tulis di depan ataupun di tanda nama saya sendiri ini ada Jawi, mereka boleh membaca tulisan Jawi itu menggunakan teknik transliterasi Rumi Jawi. Itu sangat-sangat menggembirakan saya. Saya rasa macam teknik yang telah dipelajari itu betul-betul dapat diaplikasikan oleh murid-murid. Kalau seorang cikgu, memang itulah satu kegembiraan lah. Ya. Kalau menurut Cikgu lah kan macam selalunya kan Jawi, macam mana kita mau memecahkan itu stereotip tu bahwa Jawi ini hanya berkaitan agama ataupun bukan warisan budaya negara. Macam mana tu? Sebab ada orang berprasangka sedemikian kan, segelintir lah mungkin. Macam mana tu Cikgu? Jadi salah satu caranya adalah seperti kalau saya sendirilah sebagai seorang yang bukan Muslim, bila saya mula mempelajari dan mula kongsikan kepada orang ramai, ramai antara kebanyakanlah yang saya lihat mula memahami dan menerima bahawa Jawi itu sebenarnya bukanlah satu agama. Maksudnya mereka sudah mula mengetahui mungkin selama ini bukan sebab tidak diterima disebabkan oleh agama, tapi sebab tidak difahami sahaja apa sebenarnya tulisan Jawi itu. Jadi caranya adalah dengan memahami bahawa tulisan Jawi ini adalah bukanlah satu agama tapi warisan bangsa, sama seperti yang paling mudah, sama seperti macam songket,
tarian, batik. Ini adalah warisan budaya kita. Kita hanya cukup memahami perkara itu saja, tidak perlu berpikir terlalu jauh begitu. Nah, Jangan overthinking. dengan itu kita punya penonton Ya. itu hari ini. Jadi, oh ya, ada satu baru-baru kami nampak, Cikgu memenangi anugerah khas di Iman 2025 tahun ini. Baru-baru jangan macam bulan berapa tuh? 10? Bulan 10. Bulan Ya, 10. Jadi macam mana? Apa perasaan Cikgu ketika menerima anugerah tersebut? Lagi-lagi Cikgu baru aja memulakan aplikasi ini maksudnya mengajar Jawi ini untuk aplikasi ini pada tahun lalu. Oke, jadi biarpun saya ini baru tahun lalu lah bergiat aktif dalam Jawi ini kan, tapi saya sangat bersyukur dan berterima kasih sebab sangat ramai pihak lah yang menghargainya sampai menerima pelbagai anugerah dan penghargaan. Jadi setiap anugerah dan penghargaan yang saya terima itu sebenarnya bagi saya itu adalah satu tanggung jawab yang lebih besar lah. Setiap anugerah yang kita terima ini, apa saja jenis penghargaan orang, itu bukan kita terima sebagai satu macam membanggakan diri atau bagaimana. Sebenarnya anugerah itu adalah satu tanggung jawab yang lebih besar untuk kita jalankan dalam kehidupan kita. Jadi saya memang rasa bersyukur, tapi saya menganggap itu sebagai satu tanggung jawab yang lebih besar lah. Dan penghargaan lah kan Cikgu. Iya. yang anugerah nih dia seluruh Sabah kah atau satu Malaysia punya? Oke, itu adalah peringkat antarabangsa lah sebenarnya. Sebab inovasi alam Melayu itu melibatkan negara lain juga yang ada Melayu. Contohnya Indonesia, Brunei, Singapura, semua yang di rantau Asia lah. Jadi itu pertandingan peringkat antarabangsa, cuma dianjurkan oleh UiTM Shah Alam. Wah, hebat. Saya ingatkan Malaysia rupanya ada juga penyertaan pada Indonesia semua tuh. Iya, pasti. Nah, boleh tahan Cikgu nih. Jadi kalau menurut Cikgu, kalau aplikasi ini macam sudah siap sepenuhnya, kan Cikgu, apakah impian Cikgu terbesar terhadap penggunaannya? Maksudnya bukan di Sabah saja, tapi di seluruh Malaysia ataupun di luar Malaysia. Macam mana? Oke, untuk aplikasi ini, matlamat utamanya adalah supaya boleh dijadikan satu panduan untuk seluruh rakyat Malaysia mempelajari tulisan Jawi, spesifiknya untuk kemahiran membaca. Supaya seluruh rakyat Malaysia boleh membaca tulisan Jawi lah. Ada peluang untuk membaca tulisan Jawi. Jadi kalau boleh saya kongsikan tarik yang saya rasa boleh sudah dikongsikan semua kan? Boleh ke saya kongsi tarik tu? Boleh, Pak. Oke. Jadi kami semua kumpulanlah tim yang telah membuat aplikasi ini. Kami bercadang untuk mengongsikan aplikasi ini secara Google Play Store, App Store dan Play Store pada 1 hari bulan 1 2026. Jadi pada tarik itu saya pilih sebab saya rasa untuk tempo 1 bulan ini kami akan memperbaiki mana yang perlu diperbaiki, menambah baik, dan yang paling penting adalah agar aplikasi itu disemak dahulu dan disahkan oleh pakar rujuk lah. Kalau untuk pengetahuan semua juga, kalau mana tahu ada yang belum tahu, pakar rujuk untuk Jawi ini adalah kita namakan Munshi Jawi, para Munshi Jawi. Jadi saya sendiri sebagai pelajar PhD, saya ada 3 orang Munshi Jawi yang saya jadikan pakar rujuk lah. Selain daripada itu, ada juga guru-guru Jawi di sini yang menjadi pakar rujuk. Jadi oleh kerana saya ini bukanlah seorang yang pakar, saya cuma mengajar Jawi sahaja. Setelah mereka sahkan bahawa aplikasi dan isi aplikasi itu sememangnya betul semua oleh semua pakar itu, dan bolehlah kami edarkan kepada semua rakyat Malaysia yang berminat dan mahu mempelajari tulisan Jawi sebagai satu nilai tambah kemahiran dalam kehidupan kita. Ini pengumuman Cikgu nih yang dilancarkan kan bahkan? Iya. 1 hari bulan 1 tahun depan 2026 nih. Ini baru kah Cikgu kasih tahu di sini atau sudah ada yang tahu sudah beberapa?
Ada sudah beberapa yang tahu ini, tapi macam ramai. Kalau saya selalu post di Facebook tuh kan, Ah, masih ramai yang bertanya bila mau bertanya. dapat tuh, bila mau dapat. Tapi tidak ramai orang yang tahu lah. Uh, saya harap Oke. lepas ini lebih ramai yang tahu lah. Alhamdulillah, Cikgu kongsikan di sini. Jadi Ya. aplikasi itu dia akan berbentuk berbayar kah atau macam mana? Percuma di Google Play Store kan tadi? Hmm. Oke, di Google Play Store kami bercadang lah. So, kami Hmm. masih lagi dalam proses bermusyawarah ini, kumpulan ini. Oke. Ada yang percuma dan seperti yang kami sudah bentangkan dalam inovasi sebelum ini, dia akan ada versi premium. Maksudnya ada percuma, boleh diakses oleh semua, dan kalau dia mau lagi untuk yang lebih berkualiti, ada versi premium lah yang berbayar. Hmm. Ya, ada Ya, dua paham. versi. Ya, Ada dua versi. ya. Apa Cikgu, kalau Cikgu lah kan, apa message Cikgu kepada orang yang mau belajar bahasa Jawi? Macam saya, karena terus belajar. Ya. Oke, message kepada siapa sahaja individu di seluruh Malaysia, sama ada kecil, besar, yang pelbagai bangsa, pelbagai agama, untuk mempelajari tulisan Jawi ini adalah satu tanggung jawab kepada kita semua sebagai rakyat Malaysia sebenarnya kalau bagi saya, karena tulisan Jawi ini merupakan tulisan warisan bangsa Melayu, yaitu kalau kita semua tahu kan, Melayu itu adalah tulisan kebangsaan kita. Seperti juga bahasa Melayu, sebagai rakyat Malaysia kan kita semua mesti menguasai bahasa Melayu ini sebagai satu medium komunikasi antara kita semua yang menyatukan kita. Begitu juga dengan tulisan Jawi sebagai tulisan bahasa Melayu. Seperti yang kita tahu, bahasa Melayu dia ada dua tulisan. Ini semua rakyat Malaysia mesti tahu nih. Bahasa Melayu dia ada dua tulisan, satu Rumi, satu lagi Jawi. Jadi kedua-dua ini adalah satu tanggung jawab kita untuk mempelajarinya, apalagi Jawi itu merupakan identiti kepada negara kita Malaysia. Sebab Jawi ini tiada di negara-negara lain yang seperti di Eropah, cuma ada di rantau Asia saja. Jadi itu Jawi ini merupakan satu tanggung jawab lah kepada kita, supaya jangan sampai Jawi ini pupus dan tidak diketahui oleh rakyat Malaysia pada satu masa akan datang. Maksudnya kita siapa saja yang belajar Jawi itu adalah satu perjuangan lah dan Ya, pengorbanan kepada Malaysia. Gitu. ya gitu. Dan satu kebanggaan lah kan Cikgu Ya, sebagai rakyat Malaysia. betul. Kalau kita menggambarkan Cikgu punya perjalanan dari, sebab Cikgu cakap tadi, walaupun Cikgu baru mengajar tahun lalu, ini Jawi balik, tapi aplikasi ini sebenarnya bila dicipta sebenarnya? Oke, Dibincang aplikasi. gitu. Oke. Sebenarnya aplikasi ini mula dicipta pada bulan Januari, sebab saya baru sahaja sebenarnya mendaftar PhD di UMS pada bulan Januari. Jadi aplikasi ini sebahagian daripada kajian saya. Saya sedang membuat modul pantas baca Jawi juga. Jadi aplikasi ini mula saya buat pada Januari dan mengalami banyak penambahbaikan sehinggalah pada Iman 2025 tuh. Baru itu pun baru 50% siap. Oh, belum lagi Ya, untuk sepenuhnya. Iman 25 tuh. Ya, betul. Tapi walaupun macam mana pun tahun depan akan dilancarkan lah kan. Memang Iya. 1 hari bulan 1 tuh akan dilancarkan sudah. Ya, sebab sekarang ini sudah mencapai lebih kurang 80%. Tinggal lagi pengesahan pakar lah. Itu saja. Itu yang paling penting sebenarnya di dalam aplikasi ini, pengesahan pakar. Supaya kita tidak menyebarkan sesuatu perkara yang tidak betul. Itu adalah Betul. perkara penting. Mesti yang betul dan sahih. Iya, mesti betul dan sahih. Jadi kalau mengikut perjalanan Cikgu dalam mencipta aplikasi ini dengan tim Cikgu lah, bahkan ada beberapa tim Cikgu sebenarnya. Apakah yang kata-kata atau ayat yang boleh Cikgu gambarkan perjalanan Cikgu ini? Oke, ayat yang paling biasa saya gunakan dan paling penting lah, tulisan Jawi milik seluruh rakyat Malaysia. Saya ulang lagi sekali. Oke, tulisan Jawi adalah milik seluruh rakyat Malaysia. Kenapa? Sebab kalau kita rasa kita memiliki tulisan ini, kita merasa bertanggung jawab untuk memastikan tulisan ini tidak
pupus, ditelan saman yang digunakan oleh seluruh rakyat Malaysia sebagai satu medium perpaduan, yaitu satu alat yang boleh kita bualkan bersama-sama tanpa mengira fahaman politik, agama, dan bangsa. Itulah tulisan Jawi. Ya, itulah antara satu ayat ataupun kata-kata yang digambarkan oleh Cikgu Loranika berkaitan perjalanan hidupnya ataupun bersama dengan tim dalam mencipta aplikasi Pantas Baca Jawi ini. Cikgu, kita sudah berada di akhir rancangan. Ya, Ada soalan kah di sini? kita baca Tengok dulu. dulu. Ada, Selamat hai Cikgu, petang. sebut nama saya yang tadi. Tinggal dulu Nina. Oke, jom. Nuzuluddin ada soalan, saya tidur dia. Tidak ada. Macam mana mau sebut namanya nih? Oh, Siwan. Oh, Siwan Oh, 29. Itu dia daripada Patikang Laut itu. Oh, Cikgu sebenarnya asal daripada mana? saya asal dari Paitan nih juga. Nama kampung saya Kampung Oh, Tangkarason. oh memang dari sana pula. Iya, saya asal Saya, Paitan juga. saya pikir dari Keningau tahu. Oh, tidak, saya ini bangsa Rungus. Dari sini, Paitan. Paitan. Cikgu ada soalan dia cakap Siwan. Okey, teruskan. Boleh? Teruskan apa soalan Oh, dia Siwan? Siwan. Sebelum kita mengakhiri. Lambat dia type soalan dia ni tahu. Mana Mungkin sudah ni kita sedang punya penonton. berpikir. Dia sedang Contohnya berpikir soalan kali ni. susah. Ya, jangan tanya soalan susah, dia cakap. Iya. Mana sudah Siwan ni? Mana sudah Siwan? Bagaimana persepsi orang lain mengenai tulisan Jawi itu? Oke, persepsi ya. Saya ini selalu melihat persepsi yang ditulis di bahagian komen di media sosial, di Facebook lah terutama dan di TikTok. Sebab dua ini saya selalu sangat aktif lah berbanding dengan IG ini memang saya tidak pernah guna. Jadi saya melihat persepsi dari komen. Dari komen situ ada ribuan orang komen. Jadi ada dua persepsi lah. Satu, yang pertama adalah mereka merasa perkara ini positif dan memang membawa nilai perpaduan lah seperti yang saya selalu gambarkan. Satu-satunya nilai yang saya paling suka dengan tulisan Jawi ini adalah nilai perpaduan. Okey, dan yang lain-lain itu rasa macam Jawi ini bagus untuk warisan bangsa, menjaga warisan. Dan persepsi yang kedua yang selalu menjadi pertikaian warga netizen lah ialah ada yang merasakan Jawi ini dipelajari oleh Jawi ini akan menyebabkan kita bertukar agama begitu, ataupun Jawi ini adalah satu agama. Dan satu lagi ada yang mempertikaikan juga saya sebagai seorang guru yang bukan Islam mengajar Jawi. Mereka ingat kalau Jawi ini hanya boleh diajar oleh ustazah yang ada juga yang meminta saya untuk memakai tudung. Mereka tidak tahu yang saya bukan Muslim. Jadi itu adalah satu persepsi. Itu pada awal yang tahun lalu ramailah begitu. Tapi seiring waktu, sebab mungkin tambah ramai sudah yang golongan yang macam bukan Muslim lah yang faham, ataupun seluruh rakyat Malaysia lah sebenarnya pada tahun ini. Apalagi kalau hujung-hujung tahun ini, saya nampak persepsi itu makin sikit lah. Message, komen-komen yang bahagian yang tidak faham itu makin sikit sudah. Jadi saya sangat bersyukur sebab semakin betul lah pemahaman masyarakat dan teruskanlah apa yang betul. Macam terlampau panjang kan saya menjawab. Tidak, teruskan saja. Jadi teruskan apa yang betul-betul lah. Kalau kita sudah rasa perkara itu betul, jangan lagi tukar-tukar kepada yang tidak betul, meskipun kita mendengar daripada orang lain mungkin yang Jawi itu hanya dipelajari oleh agama Jawi boleh menukar. Tapi kalau kita sudah faham, Jawi ini bukan agama, hanya satu tulisan. Jadi kita peganglah itu, biarpun apa saja yang dikatakan oleh masyarakat. Ya. Ada lagi soalan sana. Cikgu, macam mana tulisan Jawi kalau nama dia Santigres? Okey, kalau nama dia ini perkongsian lah. Kalau nama, kalau Jawi, yang ini sebab dia bukan ejaan biasa. Jadi itu kita perlukan pakar untuk mengetahuinya. Macam contohnya nama saya ini sendiri kan, saya minta dari pakar Jawi lah untuk
ejaannya. Sebab ini tiada di kamus kita punya nama nih, tapi Sandy Grace. Itu kita perlu tanya kita macam kita minta kepada yang lebih pakar lah untuk ejaan nama nih. Sebab takut kita tersilap dia punya sebutan Nah, gitu. dengan tuh Akmal, kita punya Ya, penonton dia boleh yang sembarangan saja kalau nama. ya, itu adalah jawaban daripada Cego berkaitan dengan nama. Uh, Bolehkah Cikgu baca beberapa tulisan Jawi macam mana? Saya mau makan, saya lapar. Oh, Adakah? Macam mana? kalau saya tuh Sin Alivia saya, tapi kalau teknik bacaan yang saya selalu ajar kepada murid bukan begitu. SAY. Lepas itu saya akan bagi tahu kalau tiada di belakang itu kamu kena tambah sebab dalam bahasa Melayu kan huruf vokal adalah huruf adalah yang paling banyak dieja dalam ejaan bahasa Melayu. Sekali lagi saya ini guru bahasa Melayu, bukan guru pendidikan Islam. Jadi dalam Jawi dia tidak sama dengan Rumi. Kalau contohnya sebagai saya lah, paling senang kan sin alif ya. Jadi ya itu adalah y, I atau i. Lepas tu tiada di belakang. Jadi saya akan selalu beritahu murid, jika tiada di belakang, kamu tambah sendiri. Sebab itulah ejaan dia yang paling paling biasa lah begitu. Jadi kalau saya macam mana sebut Jawi, Cikgu? Saya? Sin alif ya, saya. Sin Alivia. Saya. Apa sudah yang Padahal ditulis saya itu? sudah, tapi sebenarnya sebutan Sin Alivia. Oke, di sini ada soalan lagi. Mungkin Cikgu ada pesanan kepada orang di luar yang sama minat dalam tulisan Jawi seperti Cikgu cakap tu tadi, yang bukan soal agama dia cakap. Pesanan. Oke, pesanan saya kepada peminat-peminat tulisan Jawi, tahniah itu yang pertama lah. Tahniah sebab Anda meminati satu tulisan yang sangat-sangat bermakna untuk kita rakyat Malaysia. Dan teruskanlah melestarikan tulisan Jawi sebagai salah satu warisan bangsa. Kalau bukan kita, siapa lagi yang mau menjaga tulisan ini? Oke. Oke. Yang tu nak apa dia cakap tu, saya tidak faham. Kecilnya tulisan ini ke apa? Cikgu makasih tinggal dulu. Cikgu tengok dulu. Oh. Nama saya Sande, dia bilang. Oh, astaga. Dia bilang Akmal. Oke, Gitu. Cikgu. Begitu keadaan Sande. Iya. Dan begitu lagi. Oke. Ada soalan lagi kah yang lebih mencabar? Yang lebih mencabar, awas ya. Kita ada beberapa masa lagi sedikit. Ada beberapa soalan lagi. Ada lagi kita punya penonton ada mau tanya dengan Cikgu sebelum kita mengakhiri segmen ini. Ada lagi? Adakah itu? Kita beri masa lagi. Thank you Cikgu, dia bilang Siwan. Sama-sama. Jadi saya rasa mangkali ada lagi kan ya? Oke, saya rasa sampai di sini saya lah Cikgu. Sebelum itu sebelum itu saya mau ucapkan dulu, nanti kita screenshot sebentar lagi. Sekejap, saya kasih hilang untuk komen lah. Bagus kita screenshot dulu ini. Boleh Cikgu, mari kita screenshot dulu. Cuma mau screenshot itu. Oke. Mari saya tolong. 1, 2. One more time. Sekejap Pak Cikgu. Ya. Oke, 1. Oke, saya tinggal juga. Oke, ngau. Kasih. Alright. Baiklah Cikgu, sebelum itu Jabatan Penerangan Negeri Sabah ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Lorenika kan? Lorenika, betul tak sebutan saya tu? Ya, Lorenika. Ya, sebab sudi untuk ditemu buat oleh Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Perkongsian Cikgu di sini sangat bermakna kepada orang Sabah, terutamanya orang Malaysia juga berkaitan kesedaran tentang bahasa Jawi ini. Segala perkongsian Cikgu itu sangat bermanfaat, walaupun Cikgu satu orang maksudnya yang baru memulakan pemmusikan berkaitan bahasa Jawi ini dan
maksudnya di sini non muslim lagi kan, orang punya persepsi itu. Tapi itu memang banyak membantu kepada masyarakat untuk lebih sedar akan kepentingan bahasa Jawi ini kepada masyarakat sebagai warisan kita di Malaysia. Saya rasa kita akan berjumpa lagi Cikgu, mungkin the next segment. Mana tahu kan suatu hari kita akan berjumpa secara berdepan. Cikgu jauh Iya. di Buduran. Betulan. Selalu jangan disebut keke. Nah, was, nanti kita berjumpa. Mana tahu ngam-ngam ada di event kan. Iya. Jadi saya rasa itu saja Cikgu. Terima kasih. Nanti kita jumpa lagi. Ya, terima kasih juga saya ucapkan. Semoga apa yang kita kongsikan ini dapat memberi sedikit manfaat kepada semua orang. Ya. Terima kasih banyak-banyak.